É só alegria. Eles estão deixando a gente sonhar. Ixi, só de ouvir falar, dá até um arrepio. La controla Ronaldinho. Parece que sale de esa. Desde ahí puede disparar y dispara a portería. Gol, la ha metido. Toma ya. Legal e bonito. Occasione d'oro, attenzione, buona, in gioco, la Ronaldinho, insacca le spalle del portiere. Sono tornati in partita, quando tutto sembrava perduto. Si quieren acabar con el rival, el partido se va a reanudar con el resultado de
el que acaba de finalizar la primera mitad.